¿Cómo estamos, mi gente? Cordiales saludos. Como pueden ver, el día de hoy capturamos al pez sable, más conocido como pez sable. Vean, salió en nuestra red de pesca un pez totalmente aluminio. A mí se me hacía parecido al pez remo, pero el pez remo tiene colores llamativos. Aquí está. Capturamos al pez sable o correa o machete, como le llamen en tu país. Y nosotros acá no lo consumimos. Se lo tiramos a los señores patitos.